Hai, selamat datang kembali di channel Kawan Review. Sebelum kita mulai video ini, jangan lupa klik dulu tombol subscribe-nya. Harus sanggup. Very smart. Very smart. Dancing in the Rain, ini adalah film yang bertemakan keluarga dan persahabatan. Mengisahkan seorang anak penderita spektrum autis bernama Banyu yang diperankan oleh Dimas Anggara. Nah, yang hidup dibesarkan oleh Eyang Uti yang diperankan oleh Christine Hakim. Melengkapi hidupnya Banyu tidak ketinggalan dua sosok sahabatnya, yaitu Radin yang diperankan oleh Deva Mahendra dan Kinara yang diperankan oleh Bunga Zainal. Dari awal film kita sudah dimanjakan dengan kepolosan akting Banyu, Kinara, dan Radin di masa kecilnya. Sebagai penonton, gue melihat akting yang begitu natural dari mereka bertiga. Awalnya gue nggak punya ekspektasi tinggi sama film ini, karena ya selama mengikuti perjalanan beberapa film yang sudah diperankan oleh Dimas Anggara, kebanyakan sih film layar lebar rasa FTV. Dan gak tau kenapa di film ini rasanya gak pantas dapat opini yang buruk. Film hasil garapan sang sutradara Rudy Arianto yang juga telah melahirkan film-film bertemakan percintaan yang salah satunya juga pernah diperankan oleh Dimas Anggara. Justru di film Dancing in the Rain kali ini harus gua beri apresiasi. Meski tidak juga spesial, setidaknya film ini berhasil mengakuisisi hati penontonnya, yang di beberapa scene cukup membuat penonton merasakan pilunya cerita di film itu. Akting Dimas Anggara juga gue acungkan 2 jempol. Doi memerankan pria autis dengan sangat baik dan natural. Gue aja nih sampai lupa sama image dia sebagai aktor yang hobi banget main film percintaan. Bunga Zainal juga sama, lama gak kelihatan dengan porsi yang pas, masih tetap menyuguhkan akting yang keren. Meski tidak sespesial Deva Mahendra. Entah kenapa ya, gue merasa Doi makin kemari, makin bisa menghidupkan perannya di setiap film, and good job. Kalau terkhusus Christine Hakim, udahlah ya, nggak usah dikomentari, nanti gue dibilang durhaka. Secara artis senior yang punya kualitas acting yang super. And then dari keseluruhan, ceritanya mudah ketebak, musik backgroundnya match banget, cast-castnya, perfecto. Jadi intinya Dancing in the Rain bisa jadi pilihan kalian untuk nonton bersama keluarga nanti. Dan kalian akan merasakan sendiri nih makna menghargai kekurangan dan mencintai keluarga dan juga sekitar. Ya, itu dia review singkat gue untuk film Dancing in the Rain. Klik tombol like dan share jika kalian suka. Klik saja tombol dislike-nya jika tidak suka. Tinggalkan komentar di comment box. Yuk kita sharing bareng-bareng soal film. Klik juga tombol subscribe dan bel notifikasinya biar gak ketinggalan review-review film terupdate lainnya. Tetap positif dan jangan lupa bahagia.